Manon, Steffan a Luned yn gweithio'r mawr i chi wedi ennill Gwobrau tir Manon. Tro cyntaf i ti Luned, tro ma'n teimlo? Mae'n fraint anhygoel, mae'n gymaint o sgogiad, oedd y safon mor uchel, a dyma'r llyfr cyntaf i fi i gyhoeddi i blant bach, wedyn mi o'n gadarnhad mewn ffordd bod fi ar y trywydd iawn wrth greu'r math yma o lyfr. Felly fwynhau creu y llyfr efo gwas cad a gwalch, wedyn mae'n braf gwybod bod pobl eraill yn mwynhau'r llyfr hefyd. A llyfr cyntaf i blant, fydd na mwy falle? Bydd hwn yn ysgogi ti i sgrennu fwy yn y dyfodol? Wel, mae syniadau'n dod yn gyson, wedyn dwi'n nodi nhw a dwi'n datblygu llyfr ar y funud sydd efo arddull tebyg, wedyn mae'n gyfnod prysur. A trydydd tro i ti ei hennill eraill yn Gwobrau yma, mae'n siŵr fod yn dal i fod yn teimlad mawr o fraint. Mae'n anhygoel, Dwi'n gwirioni, yn enwedig efo'r nofel yma, achos mae'n mor bersonol i fi, nofel am dementia, wedyn yn ei sgwennu pan oedd yn haid yn sal. A hefyd mod i wedi trafod i lot efo Gareth F. Wedyn, oedd yn teimlo'n arbennig iawn i glwad. A mae'n cynnwys lot o themau heriol i bobl ifanc felly, aneifio a dementia ac yn y blaen. A hwnna'n rhywbeth oedd ti eisiau ei gynnwys yn y llyfr? Oedd, wel, mae genna i blant ac oedden ni'n byw yn agos iawn at taid. A wedyn o'n i'n ffeindio fan anodd esbonio iddyn nhw weithiau be oedd dementia a dwi ddim wir yn gwybod. Ond weithiau mae'n haws dysgu rhywbeth trwy darllen stori. Trach na gorau eistedd lawr efo mam a dad a deud.